Desa Adat Batur menyerahkan bantuan berupa sembako atau pica kepada krama pengayah Pura Batur. Bantuan disalurkan melalui tempekan masing-masing pengayah di Pura Batur dan harapannya, pemirsa, bantuan tersebut bisa meringankan beban krama Desa Adat Batur yang terdampak wabah COVID-19. Penyerahan bantuan yang dilaksanakan di Pura Batur tersebut diawali dengan pesamuan atau pertemuan yang dihadiri pemucuk Pura Ulun Danu Batur, Jero Gede Batur Duuran, dan Jero Gede Batur Alitan, beserta para kelian tempekan pengayah Pura Batur. Pelaksanaan kegiatan tersebut tetap mengacu pada prosedur penanganan COVID-19, yakni social distancing dan physical distancing atau menjaga jarak. Menurut Jero Gede Batur Duuran, bantuan atau pica yang diberikan ini merupakan wujud kepedulian Desa Adat Batur kepada krama adat Batur, terutama para pengayah di Pura Batur. Jero Gede Batur Duuran juga mengajak masyarakat untuk berdoa agar wabah COVID-19 cepat berlalu dan masyarakat tetap mengikuti imbauan dari pemerintah untuk memutus mata rantai penyebaran COVID-19 ini. Makan adalah para pengayah sareng sami, puniki dana yang kami keluarkan bersumber dari hasil usaha Desa Batur dengan keuntungan dari LPD, dari koperasi, dan dari kas desa lewat uang pungutan pinta puniki. Mudah-mudahan COVID-19 yang terjadi di negara kita, mudah-mudahan gelis ya, cepat untuk, apa namanya, menghilang dari jagat Bali dan Indonesia. Sementara Jero Bali Rama atau Jero Paduluan Desa Adat Batur, Guru Wayan Aste, mengatakan bantuan diberikan kepada tempekan masing-masing pengayah seperti tempekan Jero Gamel, tempekan Jero Baris, tempekan Jero Undagi, tempekan Batu, Dangin Rurung dan Dauh Rurung, tempekan Pecalang, tempekan Jada, dan tempekan Pengampel. Diharapkan bantuan ini bisa meringankan beban krama Desa Adat Batur. Sané kapicayang punika siki ring krama Jero Gamel puniki. Kaping kalih ring Jero Baris, kaping tiga ring Jero Undagi, kaping pat punika ring Pecalang duéné. Taler sané tiosan punika ring Pelancang, ring dané-dané Paduluan, taler wénten malih ring napi wastané, ring sané makumpi utawi napi wastané sakadi driki janda, lansia, ngéten lah. Sané sampun lansia, dumugi malarapan antuk paica sakadi wau, yadiastun akidik kémaon wénten anggéna sarana negepin ring sajeroning memotivasi. Kelian Tempek Jero Gamel Made Tagal Siaga berterima kasih dengan bantuan dari Desa Adat Batur. Bukan nilai bantuan yang dilihat, tetapi keikhlasan desa adat yang sudah memperhatikan kramanya. Tentunya bantuan ini bisa turut meringankan krama Desa Adat Batur, terutama para pengayah di tengah wabah COVID-19. Selaku masyarakat adat telah menerima dan dapat bantuan sembako, walaupun hanya sedikit, tapi tidak nilai sedikitnya itu yang kami nilai, tapi keikhlasan desa adat sudah memperhatikan masyarakatnya dalam situasi menghadapi COVID-19. Desa Adat Batur menyediakan 15 ton beras dan 6 ton minyak goreng yang didistribusikan dalam bentuk 3.000 paket. Masing-masing paket terdiri atas 5 kilogram beras dan 2 liter minyak goreng. Sumber dana untuk bantuan ini berasal dari berbagai usaha duén Desa Adat Batur seperti Batur Natural Hot Spring, Batur Water Park, Warung Seket, Tirta Pancoran Solas, Nirwana Villas, Bina Wisata Jaba Pura Batur, LPD Desa Adat Batur, dan Koperasi Mekarsari Batur, serta bantuan dari para relawan. Dalam kesempatan tersebut, Jero Gede Batur Duuran beserta Jero Gede Batur Alitan menyerahkan secara simbolis bantuan kepada enam perwakilan tempekan. Tim Liputan Bali TV.